Niatnya ini dari rumah mau beli ati. Pas sampai di tukang ayam atinya habis. Lah bagaimana nggak habis? Orang belinya aja tengah hari. Lah ngomong-ngomong itu ayam udah nyemplung aja di kuali. Hari ini katanya mah mau masak ayam woku-woku. Sebelumnya digoreng, ayamnya dimarinasi dulu. Bumbunya cuma pakai lada bubuk sama kaldu bubuk. Udah. Habis itu diemin dah berapa menit. Baru goreng dah sampai garing boleh, sampai layu-layu bunga juga boleh. Buat bumbu halusnya lihat aja deh di sebelum video udah ditulis di layar. Tuh ya mantep bener udah. Kalau ada daun kemangnya mah dicampur ini lebih enak. Oke deh mah cukup sekian masak hari ini. See you next video. Bye bye.